Ok, no han pasado ni 5 minutos de que estoy hablando con Chichi y otra vez sale con sus mamadas de volver a roncar. ¿Por qué no roncas, verdad, Chichi, o sí? Ya, pues no sé. ¿Eh? ¿Roncas o no roncas? Ya, güey. ¿Roncas o no roncas? ¿Qué es eso, chungo? Yo no sé qué chingas es esa palabra, güey. Bueno, ¿ruges o no ruges? Como tú no, güey, no mames. No mames, güey, no me dejas dormir, güey. Yo sí trabajé, cabrón. Ay, sí, yo vine de vacaciones seguramente. ¿Verdad? Ya, güey, deja dormir, no mames. Los Bagili practican la medicina tradicional antigua desde hace miles de años. Sus métodos combinan la espiritualidad y las plantas para ayudar a curar a los enfermos. Esta aldea nunca se había grabado. El bosque es mi vida, es todo mi ser. Nací en este lugar y me crié aquí. Son efectos que estás haciendo, puto, que nunca cabrón. Para los Bagili el bosque es Dios y nos invitan a mirar un baile que invoca el espíritu del bosque para que bendiga la aldea. En este momento nos preparamos para nuestro baile secreto. Lo llamamos Mincora. Ustedes no pueden ver esto. Deben estar vendados. Los Bagili tienen técnicas extremas para curar a los pacientes. Llevan a cabo una ceremonia secreta que se llama Mincora para ayudarle a Dwight y especialmente a Jenna a sobreponerse a su ansiedad. Los ancianos se